om, lai khawng a teitei zong om. Tua khit tak ciangin a ihmu zong om, thu gengen zong om in ah. Tua leh kei zong lawmte kiangah va hoih in ah, ama omna a sawmna, Tedim ah U Mangpite, New ah U Mangpite, Sia Mangpite inn tung kisap in tua lai. A lawmte khat kiangah va hoih kei pen inn pan a kaih. Tua ka inn suak ka tawm khat meng me kha hi ve, ka khan lo ve. Tu laitak ka pawlpi a, lan sung a ka pawlpi siapa uh, Sia Lian Bawi in ah, Kawl la khat na sa hi. Kawl la khat na sa in ah, tu ni dong sa ning ka ciang sa thei ko ken. In a mal gual khat gual nih khawng lo le, a man bang ci hiam ci, ku dong pa pa do ci do a te ta ci. Tua la na sa. In ka lungsim lo ta lo kai ve. I nuntakna Pasian om lo hi mawk le, Pasian tawh a nuntak khawm lo hi mawk le, i nuntakna khat veivei a thadah buai ding na, a keu ding na, khiatna nei lo ding na, u lo ma pa lo ci lo ding na. Topa kihel lo nuntakna, second khat mahmah, minute khat mahmah nuntakna kei sing cih pen ka lungsim ah suak ngaungau hi ve tua laitak a. Tuni dong tua feeling pen khat veivei ngah kik zel in ah, Topa kihel lo nuntakna mah tuni in ah minute khat second khat zong nuntakna kei ngei cih tuni in ah ka lungsim ah om den hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen i nuntakna a nak hi in ah, kha nuntakna bek lo, leitung nuntakna ama hong koh hu tawh eite a nungta hi. Lei a piang, lei a ciah kik ding. I kha hi leh aman hu hong nuam, ama kiang pan pai hi na. Ni khat ni ciang ama kiang ciah kik ding hi na. Leitungah a hu hong kop lai ding, nuntakna hong piak lai ding. Leitungah a vak suk, a vak tawh, a sem a bawl, nuntakna a nei thei ding hi na. Tuni i nuntakna Pasian tawh nuntak lo, Pasian phawk lo nuntakna bangci bang hi thei mawk ding hiam ci na. Tuni a phawk kha mahmah ing. Israel mite Egypt gam panin ah Kanaan gam zuanin hong pai tak ciang Lai Siangtho sungah no zong phawk kha ding hi ve. Kei hih a thu khat, hih bang khat ken mu ve maw ci a, thuthak kitheisak tuan kei ni a, no na theih theih sau ding ci. Giahphual sat uh hi maw. Giahphual sat uh hi na, giahphual sat ciang nisuahna lamah beh thum, nitumna lam beh thum, leitung lam beh thum, leitung lamah beh thum, beh 12 ahi ve maw. A kikal ah bang om hiam? Biakbuk om den hi. Biakbuk pen a nawl ah om lo hi maw. Israel mite khualzinna kum 40 tawntung sungah biakbuk pen a nung uah a paam khawngah om lo hi. Tua bangah giahphual a sat dimdiam nau a laizangah biakbuk a om den hi na, tua biakbuk tungah Pasian ompihna zaninah meikhuam, suninah meilim tawh Pasian sung den hi na, Pasian a ompih. Tuate kikhinte amau kikhim hi. Tua pen eite nuntak zia ding ahi ve tuni a. I nuntakna a laizang un Pasian a lak ding hi. Amen. Kei le kei zong kiphawk ing. No zong kiphawk ding hi. Pasian in i nuntakna a laizang un tak a luah hiam? I ngaihsutna bangzah Pasian in a luah hiam? Tuni in ah i tuntunna, i tentenna, Pasian pen a bul pen a, Pasian thu pen a masa pen a koih a, i neih man hi lo, i lam man hi lo, i pil man hi lo, i siam man hi lo. Tuni in ah Pasian thu mah masa a, pawlpi mah cici cian a, hih bangah i om ding leh pen tuni in ah Pasian deihna hi cih phawk ing. Zomite a tuntunna a pawlpi a tuamtuam phuanin tam lo kei ve aw kici, tua zong ama munah ahihna ciang om in, tua zong a hoih veve hi. Ute naute, i lungsim kituahpih, Topa Jesu in ah keima min tawh note nih le thum na kikhop uh leh note laizang ah om ing ci ahih manin ah, Pasian hong ompihna mun a tam kawikawi ci leng ni na hoih lam ta ni na. Bangbang ahi zongin ah Pasian mah phawk a, Pasian min mah ci a, tuni in ah pawlpi mah ding a hanciam a, Pasian min mah tawh i hih tinten pen Pasian deihna hi ci. Tua i nuntakna Pasian lo mah tawh minute khat ciang kal khat nungta lo hi. I phawk loh kal, i ihmut kal, misi bangah phawk kiukiu lo a, nitak a i ihmut lam nangawn thei lo a. Lawmte khat in zan nitak ka ihmut lam thei kei ve uh ci. Thei lo, ihmu lo hi ta hi. Bang hun a ihmu kei thei kei ve maw? Thei lo mah hi a, Pasian thupha tawh. Ni sa ka cia khang lo hi maw? Khang lo nawn het lo ci zong a thei lo hi. A tua hun sung nangawn Pasian mang ni tek mah. A mit nau kha bang a kem ta ci. Tukum kum thak ka bawlna khat uah hanthotna bang pia ka hiam ci, Israel te nuntakna. Thuhilhkikna a lian 11, a neu 11, 10 sim kai ve. Tua tengah a gen pen Kanaan gam hi. note pai-a na luah ding gam pen na paikhiatna Egypt gam tawh kibang lo in ah, Egypt gam ah pen khe tawh tui kila in ah ci. Ken India gam ka sang kah lai-in ah mu ngei zen ing ei. Kawlgam ah zong mu kha ing ei. Tua tui lakna guamte panin ah, miaungte panin ah khe tawh hih bangin ah, khut a hih sangin khe a hih pen pai zong ci sik in ah, tua tawh hih bangin tui luang in ah, tua a tangguangte sungah a cinte tui pia uh hi. Egypt gam i cih pen theihsa mah pen leitung a khel mahmah. Leitung lam pan a leitung lam a to luan se mawk a sau mahmah, Judah nal bulpi in tui a buah ut bangbang ut hun hun a kici theihna lam hi. Guah suk ta kei le tua nal bul a tui a omna le a cin lo lo cin thei hi. Tua ahih manin Israel mite hei hai deuh pen bang ci hiam cih leh, Pasian minthanna hisa mu khin ka ci na, sa khawng a duhte Mosi kiangah, bang hang a Israel gam hong paipih na hiam? Egypt gam ah sakuangte, ngasakuangte kim ah ki-um a, deidei a ut ut a ka nek lai uh. Tua lai a lo thang sante, lo thang kangte, dawn pawlte, tangmaite ka nek lai te phawk uh. Ciah ki-um ci den ke. Sila hi napi, sal hi napi, tua zah lunggulh zawh nading khat mah zong a tuk tawh a kha tawh guntui kilan kicincin in ah, tangmai hong gahgah le hong, dawn pawl hong kinene le hong, dawn pawl cih pen kau pen phaye ding hi ci. Ahi, watermelon khawng hi. Lo thang kang, lo thang san khawng piang mahmah le hong, a sa khawng kimanman le hong, tua gam tawh kibang lo ding hi ci. Pasian in ah tua na pai nading gam pen mual le guam omna hi ci. Khe tawh tui kiten thei nawn lo, tawh kikho thei nawn lo. Vantung panin a guah a zuk kei leh khai kitu thei lo. Bangmah piang lo. Pasian bek, Pasian kiang pan hong pai guahtui bek a kilametna mun, tua bek tawh lo kikho theihna mun. A hiam ci, na Topa na Pasian mit in ah kum kibeng na in, kum kipan a kipan kum bei dong a mitsuan leitang, the eyes of the Lord is on their land. Ei nuntak ngai maw, ei tua ngaihsun ni. Pawlkhatte in ah Kanaan gam pen la sung ka lo sai, Jordan gun kal ah ka ding a, a gal lam ka en hi, Jordan gun kal ci pen Kanaan ka en hi. Jordan gun pen sihna dan a gen, a gal i tun tak ciang a vantung gam dan a gen, a hihna zong om than. A hiam, a hih lohna zong om hi. Bang hang hiam cih leh Kanaan gam a tun tak ciang un ah vantung gam tawh kibang dek lo. Gal zong om ei, sa zong om ei, nat le sak zong om ei. Pasian hong na mangngilh hun uh, galte khut sungah Pasian a piak hun, thukhente Pasian khangsak a hotkhiat hun zong om ahi ve. Tua manin ken bang ciang ngaihsun ka hiam cih leh, Egypt gam pana suahtakna uh pen mawhna pana, Satan hencipna pana, kawlbul khakna pana i suahtakna, i pianthakna. Kanaan gam pen Khristian nuntakna tawh tehkak leng kitehkak thei ding hi, vantung tawh kitehkak thei mah bangin, bang ciang vantung tawh kitehkak hiam i cih leh, Kanaan gam pen ciamsa gam hi, promise land hi. Vantung zong ei a ding promise land hi. Ahi hang Khristian nuntakna tawh teh pen a hih zawkna hiam cih leh, Kanaan gam nat le sak om lai, gal le sa om lai, haksatna om lai. I Khristian nuntakna i pianthak khit tak ciang, cina nawn lo cih bang om lo, zawng nawn lo cih bang om lo, sep kul lo, thau lup sa an kinene cih bang om lo. Tena, Pasian a tua cih ding hong deih lo, mihing ngeina hong deih lo. A hiam cih, Egypt gam banga ut bang banga tui kilai in, ut hun a khai kicing in cih bang ahi lo hang. Pasian tungah kingap lo a phamawh, mual le guam a omna mun, guah a zuk kei le khai kituh thei lo, Pasian thupha a zuk kei le khai a kituh thei lo, a kicing thei lo na mun. Ahi a thupi penpen a bang, Pasian mit in ah tua leitang pen kum kipat panin kum bei lo, January kha ni 1 ni pan December 31, zan 12 a sa teng a cih dong. A den te kipan kik pai lai Pasian. Tua mit, tua leitang mit suan kik lai. Khristian nuntakna hi. Tua ahih manin ah Pasian lo peuhmah tawh nuntakna piang thei lo a, tua kal khat tung suan ka muai lo a. Mosi a cih tak leh Pasian hehsak huai ve, thangpaisak huai ve. Milim peuh bia huai ve. Mual tungah hong kal a bang ci, Mosi mual tungah kal kal. Tua Mosi pen bang teng tuak hiam lo thei nawn kha, si hiam hiam thei nawn kha. Ci mawk huai ve. A zong kiangah Pasian hong bawlsak in ci, ka kham lo teng la mu. Milim bawl lo in bawl dih mawk huai ve, a zong kiangah. cih ka te. Maw singtung kil te bel bang ci zen hiam, a zong i cih zong. Mihing mai lo zen hiam, man bang ci hiam. Tua a bilbah te ua tau te ua pia ina, mei sua ka lon him sua hi mawk ci hi, sim na te na zeng na hi ka pi. Mei sua ka pai pe na hi khan ku sua ngau ngau hi ci pong hi. Bawng lo lim maw. Mei sua ci lo cia. Na kut kut na zung kut te mei sua lo cia. Bawng lo lim te mei sua ngei lo. Mosi kia dik zung nuam a ciang a, amah le amah a mawk peng nuam a ciang a, mei sungah ka lot le hing piang hi ci hi Lai Siangtho kam hi tua kong en ka phuak. A sia te ai no lakah ngom leng bel ka hehna hi lo ka tum bang hi ci. Ka vantung mi paisak ni a mai ua ken zui nawn kei ning. Mosi pan ci a Topa. No paipih kei ding pan kau khat zong suan kei ning ci. Tua thungetna pen eite thungetna ding. Amen. Ahi Pasian lung kau suan ngam vangvang peuhmah sia lian ding. Pai vangvang mawk. Ute naute zingsang thu ngen man lo phial a vai kong bang sa hi ta. Nitak thu ngen ki-ap man lo phial a, a nak pah ding lo ding lo sa. Om kei ni tu ni Pasian lo nuntak a pek. Pasian ni nuntak. Amen. Pasian lo pek nuntak ngam ngap kei ni tu ni. A ngam ngam yong khang le ngam kei ni tu ni. Ngap kei ni. I thei lo hi. A hiang mihingte bel i dam laitak, tua pan si theih laitak a i hih vauhvauh phia hangin a, tawm khat bang hiam khat haksatna tua le tawm bang a ci daidaite hi a. A tua hunte zong Pasian zak hong phawk ngap kei teh hong ci kikep lo hi lai hi maw. Hong ci peuhmah lo Pasian a tawntung a hong maisak den kei hi lai. Mangte na phuah khong lai ka sak. It is no secret what God can do. Sawt mahmah. Mr. Henry phuah hi. Tuni-in ah mi khat kipal kha a, kisui kha tu khat om lo. Tua hoh nang nei kha hiam? Na thanem kisa in ah Topa tung pan thathak khat peuh na la ding gimgiam hiam? Tuni-in nang a ding good news nei ngei. Lungkia peuhmah. Pasian a tawntung a hong khut van den, a tawntung a hong welcome den, na mawhna hong maisak ding hi a. Hong welcome den hi. With an open arm. Ci se. Ute naute tuni. Zang ko ko ka pin te tu ci ko dai dai. Ci peuhmah lo lai Pasian. Tua na nisim ko ko kina amah ko lungta le. I lungta ma pak sa ina a lungmuan ko. Tua ka omna mun a ka kikhopna pawlpi siapa in bang kammal zang kei, sia hiam ci. Ka pahtak mahmah ni lana ka sak ni hiam. Our confidence and hope ci kammal zang kei ci. Ei kam in ci le, i kimuanna le i lametna Pasian hi ci le, na hi le. Tu laitak a i nuntak i kimuanna bang, na kimuanna bang. Mangkam tuamtuam na theihna maw? Ahih kei leh na nasepna kipsuah mawh loin hong kilei lo pak kei leh kilawm maw? Na huanpui tawh hoih mawh loin na inn hong sap zawh thuak lel in a, na zi na ta tawh na cing hong dam mawh lo lel in tua ciang tawh kimuang maw? Ahih kei leh mailam ah na lametna bang, tawntung ah na lametna bang. I confidence, i hope bang maw, i am kua, Pasian hi te na te maw. Amen. I kingak na ding te i lamet i et te Pasian. Bethel Mission pawlpi Pasian tuni kum sang, kum khat cing sak a mai muan mahmah. Ute naute, tawmno khat panin khang zaw hi hang, zaval ka hi hang, cih zai mai muan mahmah sa. Ko te di mah, papi khat in a mak ci ngei mawk hiam cih leh. Ko mualpang lamte bel khan lo lam kiam sung ci mawk ta ci. Khan lo lam kiam sung ci bak, bak ci hiam, ka ne mai lam. Ei pawlpi bel khan lo lam kiam sung hi lo, khan lo lam khang to hi. Oh, Pasian thupha pe, a mi zong khang, sungpi zong khang, ki-itna zong khang, na kithuah dan zong nong tuak sai, kong maitang phatna hi pek mah. Maitang phatna ci hi lam a leh lak ding gen ni. Na mai en lo sa gen ni. Na kiman ngam dan, na kiho dan, na kithuah dan, nong tuak mah, tuak pek mah, khak suak pek mah, ei mo, khak suak ei mo. Tua bang mai na hi lai lian lo Pasian ni than. Bethel ci, house of God, Pasian omna hi. Dena upa pa in a ta sa sim na. Jakob hong ciah kik a mai na hong sim. A kuan lam a, a nu a pa kiang pan a tai in a sanggampa thah ding lau a. Khua mui khua mial a ciang a suang tum khat luk kha mang khat a luk. Zan a Pasian in mang musak mang mansak. Vantung le leitung a kawm zeuzau kah leipi khat kiloi. Vantung mite a sum tawh to kah tawh om. Zingsang a khan lo teh, i Topa i nei mawk lo maw, Topa om nai lo maw. Cin tua suangtum pen sathau buak in tua Pasian in, lo in Pasian in pai. Nidang a Luz a kici pen Bethel lo, Pasian inn, house of God kici. Tua mun hong tun kik tak ciangin a kual in ah ciangkhut kuang tawh kual in a pi in hong ciah tak ciang zi tawh ta tawh gan tawh hauhna neihna lam tampi tawh hong ciah tak Pasian min phat hi ci-in Topa Lai Siangtho sim a. Tuate lam pen zong Pasian omna hi mah. Tuni in ah Pasian omna suahtakna, Pasian omna ki-itna, Pasian omna nopna hi. Tuni tua ki-itna te khahsuah hi. Mission church, mission. Mission sem pawlpi hi ding tuni hanthawn ding hi. Pawlpi cih khat peuhpeuh a om leh tua pawlpi cih a omna i a deihna mission sem ding. Tua hi a, mission i sep kei leh pawlpi bucin, pawlpi dinmun gina nungta ngai lo. Mawk hi a. Mission sepna. Khamtung gama, a sang gam lam lo gen kei hi. Khamtung gama hong pai. Sang mah kai a ci. Tua America pen zong hau khin ta. Nopsa khin ta uh hi, pil mahmah khin ta uh hi. A yang tua Doctor Carson te, Doctor Cook te, Doctor East te hong pai lai in ah, tuate hong pai theih nadingah a tembaw sa ding. Khalkha Tedim ah a om laitak uh a nek ding uh. Mission sum ding ci-a a piate pen tua laitak America gam a hau pen te hi na ngaihsut bo. A hau pen te hi pek mah. Meigong uh sum pipiak bangmah a neih lopi mah, a lam lopi mah, a neih loh kawmkal pan mah Pasian a it luat mah, khamangthangte a deih luat mah. Mu khat pe khat pe khat pe a na hiat veuveu. Tu tawh amau na se. Tua lai-a millionaire tampi hi America. Tuate hauhnate tung kawm thei tam. A tua ta na kawm ne kha lo kha ding hi. Sum le pai pen ngiat in ne thei. Pu ta den. Lui in mu thei, bei le ka tung le. A yang tua lai pe khat a na khiatte u ka i mawk ding te. Pe khat pe nih a na piak veuveu ka hiang hi. Thahuai tek lo ding te. Mission ta sem te. A gah kimu pah lo, tua lai a sep zo kum za takte a eite amau gam nangawn a tuni in a midang mu thei ding a. A gah hi. A tua lai sumpi a na piate. Tua lai missionary thu a na ngente. A hau pente hi. A pil pen a lam pente hi. Pasian a it pen. Pen khat pen nih a na piak ciapciap. Mission hong kisem a it pen a gai. Tua ahih manin ah Bethel Pasian ompihna. Pasian omna tawh mission na sem pawlpi. Khamangthang a man ngiat. Jesu Khristu Honpa Topa sang nai lote, a za nai lote. Tua lungdamna thu a tangko ngiat. Mite a sawl ni, a khah khen pawlpite hi ni ci a tuni. I kal masa pen ni, 2012, 15, i kalsuanna khempeuh ah mission bulphuh pawlpi hi, Pasian thupha pen ni ci tuni na vision nei. Maw, hi pawlpi hi. Amen. Pasian thupha pen taktak hi. A hau penpen piak tawh mission kisem lo hi. A pil penpen mission kuan zenzen lo hi. Pasian a itte khamangthang a itte kuan hi. Tuate tukha cite boh hi. Tuate man hi. Tua ahih manin ah i pawlpi Pasian hong zang pha mahmah ni hi ci tuni in ah vision Pasian hong musak ahih manin ah tuni in ah pulak ni. Tuni pen Ebenezer ci a muhna mualsuang ci a lungdam i kawm hi, celebration i nei hi. Bang hang hiam cih leh eite tha hi lo, eite khanna hi lo. Sum le pai hang zong hi lo, vangliatna hi lo. Zechariah lian 8 neu 9 gen mah, Pasian in bang ci, keima kha tha bek tawh ci mah, kum khat i tun ni hi a. Tute lam tuni in ah Pasian min phat ni ci lo phat ta hi. Pasian min lungdam ko ni ci lo ko ta hi. Bang hang hiam cih ei hatna hi lo, ei hoihna hi lo, Pasian hoihna. Ahi ngiat hoihna. Pasian min than nading in ah tuni in ah amah tung lungdam i ko ni hi ci hong thei masa tuan ing. Paikhiatna lian 15, Samtuipi kantan tuite Miriam te in ah, Mosi te in ah Pasian min hong phat ziahziah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian gualzawhna pia hi ve. Samuel masa lian 7 neu 12 ah Samuel in suangtum khat la, Shen le Mizpah kikal ah phut in ah, Ebenezer, tu ciangciang Topa in zawhpih hi ci hi. Bang hang hiam? Pasian gualzawhna pia hi ve. Pasian piak gualzawhna pen Pasian min phatna a suah kilawm hi. Amen. Tuni a i sem lo tua hi. I nuntakna tuni in ah pawlpi vai se lo. I kalsuanna khempeuh Pasian gualzawhna hong piak sin in ah, mual sung khat tak thu den, Ebenezer ci den, Pasian in phat ding kilawm hi uh den a. Amen. Pawlkhat den Pasian tung lungdam thei kha hiau lo hi, lamdang ka sak. A bang hang hi ta. Ai kihilh kul hi ci. Tua Nashville khua bang ah Murfreesboro kici khua khat om in, tua lai-a a teng, tu nusia hi, tu khat 995 kum pawl in nusia hi. Doctor Curtis Sergeant a kici pa thugen khat hi, zang hi. Tua pa zum va si ngeu hi. 2008 kum October kha sungin a siapa pian a zum a va hawh ngiat. A tutna hi hi e. Doctor Curtis Sergeant tutna ci a dimna sung a ui na. Tua mun a man va kisai. A pa ta khat thugen te nungta ka sang. A man bang ci hiam ci. Bang hang in a Lai Siangtho sungah lungdam tawntung, tawntung na lungdam un cih khawng, lungdam na ko un cih khawng om den kei hiam cih leh tuate pen sawlna hi kei. Lai Siangtho sungah ahi thu khat, thugen bangah kigen zong om in ah, tuate hanthotna zong om in ah, tuate taina zong om in ah, tuate sawlna zong cih bang a tuamtuam in ah om hi. Lah kigen zong. Tuate lakah a tawntung na lungdam un cihte pawl pen hanthotna lah hi buangin sawlna kawm hen. Bang hang a hi tam i cih leh ci, sawl kul ci, hilh kul. Gentehna in ci, gentehna pen a mak thugen siam a ci na, hi lo pen mang gen leng, hi mai ci pah lo te lo so. Suangtum khat pen ci, tui beh sinsak hi lo hi ci. Suangtum tui beh sinsak ci na lo, sinsak. Bang hang hiam ci man beh te nei lo hi. Suangtum pen tui sungah khia leh, a khia sung. Tum hi le, a man tui beh thei lo. Tuate ui khat pen tui beh sinsak ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh amah beh theisa hi ci le. Ui khat pen tui lakah khia le, tum peuhmah lo, beh pah cik mah sin ngei lo, te tan kah ngei lo. A pianpih hi amah maw, beh pah daidai na lo hi. A yang mite pen suangtum lah hi lo ci. Ui lah hi lo. I ci gen ngai pak ei maw. A tua, a tui beh na vai a hi. Suangtum bangah cik mah pek thei lo ding lah hi lo. Ui bangah a pian, a pek theisa lah hi lo. Mihingte pen tui beh ci, a nong bang ci, ken tui beh sin ngei ka neu lai a. Ka sinna bang pen tui nin khe mahmah khat vei ka pai sim a, tua tui nin mahmah kam nih kam thum a vau. Tua kha lo ka le nang nin. Bangzah nin hiam ci tui beh ngei ngei ken lawmte lo. A man ciang a paikhia in a, a pualam tui in a, i ci keusak, keusak nen kang. Kang. Tua pen kam nih kam thum ta dawn den. Kibau kha hong ta den. Ka sia in a, hong kem in a, bang pan ci lo ci ni. Bang pan dawn sa, kam pan dawn den, tu pa ni den. Ka ti ban, ka ban ni den, ko ci mo, immune system ko ci. Lam ding ci leh tum sia ci ni lam tan. Tui pek ka sim ci. Tui sung lut ding ci leh lam vet. Siam ko lo pak ka pek. Ai lam mu. Ong gen le sung koi na ni sa ci. Tua ka lam taktak ka pek thei in sa ka mangin man sim ve mo. Ka ma pek in pek thei kaukau ke. A zing ciang pek thei a na kong den. Ka mang a man ni. Kia ding a na sia luai mo ko to dan. Yang ko mang zan na sia luai ci. Sin leng a pek thei tete, sin lo a lah pek thei lo, a pek thei ngei lo ding lah hi lo, suangtum bang hi lo. Sin lo a pek thei hi lo, uite bang lah hi lo. Sin leng pek thei. Tua ciangin mihingte tui pen kisinsak thei hi. Na lungdam tawntung. Cia hong kisawlna, hong kihanthawn. I pianpian lungdam thei pha lo kei hi man hi ci ngei lo ta pa. A yang lah a lungdam thei ngei lo dingte na hi sam lo ci. Kihilh zek kul, kilah zek kul. Hong kileh na lam hong kilak leh, oh, lungdam ding hi mah ei ci. Hong kiphawksak leh lungdam thei lua hi hang. Tua man kihilh zong kul hi ci leh man. Kigengen zong ngai mah hi ci. Maw, kilamlah leh zong ngai hi ci. Man mah ding ngai. Suangtum bang lungdam thei ngiat lo hi, pia pek thei ngei lo hi, suangtum bang lah hi. Uino khat tui lak a paih ciang a, a peh semsem bang a, i pianpian lungdam luan Topa ci daidai thei te zong hi lo. Ai ha, hong kipan ta hen la, tua lam hong kimakaih hen la, hong kihilh hen la, hong kigen cian thei, a lungdam thei sa te, hong kigen gen dong kul kha mai ding hi. Siate mah in, upate mah in, i kihilh kul ding hi te la. Pasian tungah Tuni-in ah i lungdam mi hi-in ah tuni pen Pasian hong gualzawhpih la den a, Sia David Kham la i sak mah bangin ah i gualzawh ni tuni-in ah gualzawh a phut hi a. Israel mite tungah Pasian in ah mangngilh kei un, phawk un ci nang pen hi. A diakdiakin Deuteronomy a kici thuhilhkikna. Nidang i pate hun lai-in ah thukham piakkikna ci se uh e maw. Lak kei hang maw, kuamah lak lo. Kei hong lak kei e. I pate gual pawlkhatte Lai Siangtho mun Piancilna, Pusuahna, Gamlak Vakna, Siampi Laibu, thukham piakkikna ci deuhdeuh se uh e. E thuhilhkikna ci le hi lian maw. Amah hi e, thukham piakkikna. Bang hiam cih leh Deuteros nomos, nomos cih teh law hi, Deuteros cih teh second, nih veina. Thukham a nih veina piakkikna cihna hi. A lai ding takte Pasian thu lasak teh a genkikna hi. Tua sungah bang hong gen kei hiam cih leh, remember, remember, do not forget cih leh. Phawk un, mangngilh kei un, mangngilh kei un, mangngilh kei un. Egypt gam pan a kong hotkhiatna mangngilh kei un. Pasian vangliatnate mangngilh kei un. Na suan peuhmah olive gahte, thei gahte, lenggahte na nek tak ciang Pasian mangngilh kei un. Na cian lopi uh kulhpite sungah, na lam loh innte sungah na ten uh teh Pasian mangngilh kei un, ei i ve. Cikmah tangtha tawh lamzin peuhmah lo, na hoih lua kisa mat dektak hi. Lawmte, Tedim khawng a, Kawlpi khawng a, Rangkung khawng inn tualte sa, inn sungte sa siang zaw in te tengah lampite ci man piang mai ding. Cik peuhmah in a lam sial in lamzin ding in a, i hausate, i tuasawte sam ngei mawk hiam? I zin peuhmah lo lampi hoih mahmah dikdek tungah i bawl peuhmah lo ciang mai bawl. American bawl, Germany bawl, mawtaw hoih mahmah te hawl kiukiu a. I cin peuhmah lo an lim lo lo te Pasian mangngilh. Amen. Oh, Pasian mangngilh. Kimangngilh kha thei pak hi. Lai Siangtho mun khat sim mawk lai. A neu 24 panin a sim. Thu-um mi khempeuh om khawm uh a, na khempeuh a nei khawm hi. A neihsate uh zuakin a kisam mite a hawm uh hi. Nisimin amaute kituahkhawm, biakinn huang sungah kituahkhawm uh hi. A innte uah khomun balnenin nekhawm uh a, lungdamna le lungsim siangtho nekhawmin Pasian phatin mite i pahtakna a ngah uh hi. Topa in nisimin thu-um mi kibehlapsak hi. Amen. Topa min thang lai ta hen. Amen. Tua te lam tuni-in ah hih teng a kikhop na te leitung thu khat a gualzawhna khat cih bang hi. Topa Jesu in Mate lian 16 neu 17, 18 ah, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi, a cih pawlpi. A beisa kum khat lai hih lai munah khat kipat a nga. Tua muh theih loh pawlpi thu-um mi khempeuhte kipawlna a kimu thei ding leitung mun tuamtuam, pau nam tuamtuam tawh Pasian a kibiakna, Pasian na a kisep nading mun khat in a kipat a nga. Tuni Pasian in hih ciang Pasian pawlpi tawh kisai thu a gen hiam? Pawlpi tawh kisai, pawlpi kemsia hi, kum 20, kum 70, kum 70, kum 80 bang taksa lo pawlpi kemsia lai se. Ka lungmuan, ka lungmuan penpenna khat hi, pawlpi kemsia cih pen i lungkiat zo hi. Pawlpi sungah i lungpawh lo pipi khawng haksatna khawng om tung hi. I lungkham nading khawng om thei hi. Ahi hang hong ruangsak penpen hiam cih, hih pawlpi ka lam ding hi a ci pen Topa Jesu hi mawk a. Maw, Topa Jesu hi a, I will build my church ci. Topa Jesu hi. Eite in kithu theisak in, mite phawk loh khat kiphawk theisak in, hai buai, pawlpi a kici dan khat buai mi a ci buai om lo in. Pawlpi a lam Topa Jesu hi. Dena ci buai Israel gam Seventh Day Adventist te lo om a ci. Amau Seventh Day a kici Sabbath ni pen Pasian biakna ding hi, hih pen ama hi ci amau sang in tua leh Pasian a bia, Pasian thupha pia hen. En Sunday ni Pasian kipia thei lel hi ci. Sunday ni in bia. Tua zong hong telsiam uh he, hong tuam dang uh lo kei uh he, ei hong tuam dang uh kei ni. I biak Pasian a kibang hi. Amen. I up Jesu Khazih i honpa khat bek mah hi, Lai Siangtho khat bek mah tuni-in ah hong hilhna sung hi hiam tena. Maw. Ahi hangin pawlpi suangpi tung lam ding a cih pen Topa Jesu hi na. Tua pen i khamuanna, i muanna, i kingaihna bung i tuan hi. Suangpi a cih pen tua cihna hi, a khiatna tawh tuamtuam kikhia lai hi, leitung mite tel zo lo luai mah. Bang bang hi ta hi. Tua suangpi pen bang ahi a, bang ahi zong in ah, lam ding a ci pha. Topa Jesu in ah a lam ding pen bang hiam cih leh pawlpi hi, lam khin hi, pung hi, khang hi, leitung khempeuh kizen. Tuni in ah eite lai zong tuni kum khat a cin a bawl thei hi hang. Topa Jesu hi pawlpi lampa, pawlpi lutang Topa Jesu hi. Eite Topa Jesu nuai-a nasemte, Topa Jesu tungah kilam, inn tawh a kibang pawlpi mite hi hang cih tuni in a thak kilam phawk phasak nuam ing. Tua ahih manin ah i pawlpi pen ka pawlpi a ci thei ding kuamah om lo. Na pawlpi a ci thei ding kuamah om lo. Ama pawlpi, Sia Lian pawlpi, Pa Da pawlpi om lo hi. I pawlpi hi maw. Ahi hang tua sang thupi zaw pen bang, Jesu Khazih pawlpi. Ahi na, Jesu Khazih pawlpi. Kei pawlpi, nang pawlpi, ama pawlpi, ama pawlpi, amau pawlpi, tuate pawlpi, Jesu pawlpi. Ahi hang tua nuai-ah i pawlpi. Tua nuai-ah ai tua nam mai na, nasepna lamah ka pawlpi i cih theih ding thupi zel hi. Tua tena Jesu Khazih tua Jesu pawlpi hi ngiat hi cih tuni in a gen nuam ing. Tena Lai Siangtho simna ah nambat khat bang hi hiam cih leh, amaute mun khat ah om khawm uh ci. Tua ngiat pen pawlpi i a kimu thei masa pen thu hi. Om khopna, biakpiak khopna. Tun hong tak ciangin ah, VPD zingsang khawng, TV khawng a Pasian thu gente khawng ngai ziau in ah, sitting room khawng pan a biakinn hong pai khawng hi e. Hih khawng a nawk hi, Pasian a kibia thei hi. No biakinn khawng a paipai kei sa khawng kha mi zaw lai ding khawng a ci mi om e. Hih na Lai Siangtho sim in thu ngen e, no khawng sa khawng Pasian mai hong ka upna hong hau zaw thei lai te a ci mi om e. Topa Jesu in Pasian in tua bang pek a gen lo hi. Pasian lam pawlpi, Pasian thu pawlpi ah mite bang ci hiam cih leh, mun khat ah kikhawm uh ci. Maw? Mun khat ah kikhawm. Tua ahih manin ah bang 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 i ci lu a dam liai a hi nak leh mipi ni bang peuhmah pen kikhawm bang pen peuh ci lian tu ban vet lo hi. Ute naute nupi te te na thu zang sa lo man pa sa ma. A beisa kal nih, kal nih te khat ve, kha khat in nih ve maw. Tun kha khat in a nih ve. Thungetna nei ung, khangto ung. Lian setset lo. I pawlpi khantohna te la kha khat. Khantohna la kiam suk pawl hi lo hi a maw. Khantohna la khangto ngiat pawl. Zan a thungetna hong nei ung ci la. Ute naute, thu mite pai khawm a, Pasian phat khawm a, Lai Siangtho sim khawm a, thu a ngen khawm, a kinget khopna pawlpi hi ngiat hi. Tuni a, pawlpi masa penpen Jerusalem khua a kiphut masa penpente pianzia tua hi nambat khat. They came together. Pai khawm, kikhawm khawm hi ngiat. Sumpi khawng khia ziau, sawm a khat khawng khak ziau in, i lo om lel cin. Kikhawm khawm ngiat. Fellowship nei ngiat. Kikhawm khawm ngiat. Hebru a lian 10 a neu 25 a maw, a thupi mahmah. Hih Hebru Lai Siangtho a gelh kua hiam cih a kithei lo hi. Pawlkhat a kitheisak om in, tua kitheisak te pen a thei lo hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah tua gelh kici ngiat lo hi. A hiang i tel mahmah khat pen bang hiam cih leh Pasian kammal in Kha Siangtho gelh ahi maw, mi khat zah. Mi khat zah Pasian humawh Pasian kammal tel mahmah. A hiang kua hiam, Peter hi lo, Peter kici lo. Paul zong kici lo. Apollos zong kici lo. Clement zong kici lo. Tuate a kibawh a hi pawlkhat pen tua kong gen deuh. Tua gelh hinteh, tua gelh hinteh ci uh hi. A hiang Lai Siangtho ci lo hi ciah en ci ngam lo. A bei dawi mahmah khe kha note hi a, Lai Siangtho kisai maw. I thei kei leh gen lo thei kei hi a ci. Lai Siangtho sung khawng a a om khol lo uh khawng a gen ngam vet lo a bei dawi mahmah te hi a. Phuak, phuak mawkmawk lo. A kilawm ding dan lo. Phuak in kilawmsak. Zazen dengdang pong mawk lo. Lai Siangtho khawng phuak ngiat lo. A theih thei khat sa kuai kuai lo. Gen ning lo, kuamah a gen sawm lo. Judas Iskariot le Topa Jesu kisiatna hi dan a kipan um ci lo kha a kuai. Kha mi bawl tung kahto ding ci uh hi a, Topa Jesu in a suang tung khat te kuang uh. Judas Iskariot te thadah ahih ciang a suang tung hi lo. Suang si khat hi cia khat kua ci. A dawn a tun cia Topa Jesu in a tua nen khomun suangsak in, ne mun a tek ci. Judas Iskariot pen kikham zo peuhmah hi cia pen a. A lawm tel pen amau a kai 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 cia cia phai na. Pau kai kai zo lo. Judas Iskariot pen cia khawng kai cia kham zo peuhmah lo. Peuhmah lo ci. Tak ciang a Ai bawl tung kah ding suang tung khat te kua bawl le ci le le tu pek mah ka kham mahmah ding ci ciak. Liau liau a bawl. A tua tu te tun na suang tung khian na tung tu bawl thu gen ye ci le ci. Tua kipan na um ci le. A mi nong gen ni thei kei lo. Ei lak a mi kibat ni tua pen hi zen zen ki pada ci. Ki pada ki pada. A chu gen te lo ba dang na ma ke cha pai ko sa lo ki sa ke ba man man tua na lai so ko sua au lo ki fu ko phuak ko ko ngen ko ko mi chu gen siam ta ke ci. Siam sa het lo ke. Mo tang chu dang ngen siam ma. Ei lai siam ko phuak ko ke. I thei kei, thei kei, a om lo kigen zenzen lo. Leilawn mahmah. A om kei la hangsan mahmah i tak zang khat lo le. Tua hi. Tua pan bang ci hiam cih a mi thei lo, a min lo lo ka hi maw. A min hong gen lo ka hi. Pasian hong buakna tawh kia, Hebru lai sawm, lian 15. Mi pawlkhatte la hih bangin a mi siangthote kikaikhopna, kikhopkhopna thusim lo in a om kei. Oh. Bang hiam cih leh, pawlpi cih pen a mun lian a kituah khopna, pai khopna, Pasian min phat khopna, thunget khopna, biakpiak khopna. Tua ahih manin a pelh thei lo, biakpiakna. Tua sangah thupi zaw Pasian tawh kimuh ding, Pasian mite tawh kimuh ding, Pasian omna kihel ding sangah hih peuhmah thupi zaw cih thu nam leh Pasian kiangah nang sang thupi ka sak zaw om in, hong pai kei ning ei, na cih leh na pai kei lo. Topa aw, nang sangah thupi zaw khat thei ning, kei kikhop sawm keng na cih ngam theihna leh biakinn tung ding. Thu um mi a masa leh biakinn kituak hi, Pasian na bia uh hi, ci hi na, gen nuam hi a. Topa Jesu a thawhkik ciang a nungzuite tawh bang kilang ahi. Va kilang in a mi khat om lo hi. Na tu hiam om lo hi. Thomas. A koi pai maw, kai tam thei lo hi ve. Kigen lo hi, tua zong puak kei ni maw. Puak tet kei ni. A kilawm ding dah khat in khat puak tong maw kei ni, om lo hi lo ko nei maw. Thomas om lo. A tun tak cia lo te, ko Topa mu hi ve. Um lo pai ve, ai na. Ka khut ah ka lawn na te mu kei ci. Tua kilak ka sak in Thomas om pah hi leh um ding a um hi kei. Maw, bang hang hiam cih leh hong kilak kik teh mai pu ni. Ka Pasian le ka Topa, my God and my Lord ci. Confess ci. Nong mana nong phi kei mai su ci lai. Tuate tua ni na Topa Jesu bang ci amaute. Kha Siangtho nong ngah uh, na, ta hi. Thomas na mi si ni nong ngah kha lo hi. Pasian hehpihna tawh hong kilak kik teh om ahih teh, Pasian thupha sang veve, en a kilak kik nawn lo bang teh, a mi si. Ute na, kikhop khat i pelh khak teh bang zen suk hiam cih. Ci le sa thu a i muh theih loh, kha thu a i suk ta lian mahmah hi aw. Amen. Pelh sawm vet lo ding hiam kikhop pelh mah i pawl ni na. Kum khat cinna i bawl ni a kipan in a, kum nih cinna i bawl ni dong peuhmah. Thu lian lo mahmah. Pelh lo phamawh, a kipelh thei ni a, pelh sawm peuhmah lo ding hiam cih thu lian lo mahmah. Pianthil kamah kumpi minthang mahmah Louis 14 a cih ciangin. Kawlten Louis, Sehli, Sehli, Miau Louis, tua pa pen kumpi lian mahmah, minthang mahmah, pil mahmah. Ama i kumpi inn sunga amah, Pasian thu um ci le pawlpi mi, Catholic pawlpi thu um, thuzui mi hoih khat ahih manin a, thuhilhsia khat nei, tua pa min pen bang hiam cih leh François Ferreira kici. Ni khat, kumpipa kikhawm ciang koi le biakinn sung kuamah na peuhmah lo ci. Na hawm khe. A tua pa kiang a bang ci tuni mi om peuhmah ngei si e, a ci le tua pa. Kumpipa aw, ken ka na tangko hi ve. Tuni kumpipa kikhawm lo ding, ci a ka na tangko hi tua bang kei pa ve ci. A zang bang hang hiam ci. Kuate kumpipa mai-etna kikhawm hiam, kuate Pasian bia takpi hiam, thei nuam ka ciangah. Tuni pi zingsang kumpipa kikhawm lo ding hi, ci a ken ka na tangko ngiau hi ve. Kuamah om kei pah ve. A ni dang a kikhawm den pen Pasian bia nai ko lo, kumpipa pai te kumpipa lungdam sang lo. Mai-et lo. A piang tak thu hi. Maw, tuni kumpite kumpi a hi bia. Ka ngaihsut thei hiam? Maw, Obama ci, ci hang ti maw, peuhmah. Tulaitak in eite lakah khat in a laikhak khat bang ngah hen. Pan in a USPS pan in a koi. Tua tungah American President Zum na zeih bang tua phel bang le thai tua bang. Nang pen President Obama tawh tua ni tua hun a kimu ding in ah hong kibel hi. White House sung pen thaw ve ding hi. Na sa-i khempeuh kisik ding a, Washington DC a hotel nuam penpen ah hong kitungsak ding a, mawtaw nuam penpen hong kidawn, hong kipi, hong kila in ah, an sa-i pi penpen ah mipi kha hong kivak ding a, kote vanleng hong kithak ding hi. Kici le pen kisiang peuhmah ding hi le maw, lungdam peuhmah ding. I pai na pai ci. Tua bangte siang hi. Kumpite tuni Topa, Topa. Ena thupi'na sak mu ngei lo ciang a, Pasian in thupi sak lai, thupi sak lo kha pahpah hi. Pasian lungdam tak hi na. Tua Pasian a bia ngiat in tua Pasian omna, Pasian tawh kituak ding a, amah biakinn a pai ding hi na. Tuni kipiaksak ngei peuhmah lo hi. Tua sa thupi zaw om ngei kei te la maw. Dam lo ta ngial ci mai kei leh. Tuni in ah thu um mi a masate i pianzia, amaute paikhawmte khempeuh, they were together. Om khawm, Pasian min phat khawm, thu ngen khawm hi. A nihna bang kimu hiam cih leh, a neih a lamte uh zuakin, a nate uh zuakin, a nei lote pia uh hi ci-a kihawm hi. Khat le khat a kidotna, a kikepna uh khel hi. A thu tua hi, pawlpi sung a i sep ding tua hi maw. Khat le khat kidon, kikepna, kihehpihna, kilainatna, kikhuatuahna, ki-itna. Tua hi ve. Topa Jesu note khat le khat na ki-it leh ka nungzuite na hi lo mite thei ding hi ci. Tua hi ve. Pawlpi hong simsim pawlkhat ei sungah peuhmah kenteh te na, ki-it tua hong sa hi maw, hong maitang phat na. Pawlpi pawlkhat te ah kikhawm in, a kihong kikeuh lo a ciah hi. Ka lo kikhawm sia, tua pa kikhawm sia. A muh nop loh pawlkhat mah a om pah om a hi. A pawlpi sungah Pasian tate kici pawlpi khat sungah kikhawm khawm. Ute naute, danghuai sa nuai ve. Pasian innkuan sungah om thei lo. Pawlpi ci Pasian innkuan hi ve. Ki-itna om lo. Ki-itna om lo cih tak pen khat le khat ki-it ngiat. A neite lamte uh zuakin ne khawm ngiat, dawn khawm ngiat. A nei lote kimuh ngiat, kipia ngiat. Pawlpi masa Jerusalem khua pawlpite tancik huai ve. Caring for each other. Khat le khat kidon ngiat, kikem ngiat, zen huai. Pawlpi pen kidemna ding mun hi lo hi maw. Ute naute, Pasian nasepna zong kidemna om zen hi na cu huai ngen ngen. Pasian lo sang a, ka sang a paute, um dinate, a man dingte bang hi thei zel, pastoral theology a kici. Pastor sepzia ding thei zel. Tuate bang ci thei ka hiam cih leh, khat le khat hak piak kisin un. Tua khit tak ciangin ah, khat i gualzawhna kilungdampih thei un. Tua ding kisin un ci. Kei te nai pan a sang lam teng no, pastor khawng sem, evangelist khawng sem. Khat pa bang Pasian zang lo kei, lawhcing lo kei, pawlpi bang khang kei, kei kha bang khang bang man ciahciah. Mana lo si khawng om kei. Ka khawng a tua cia sang kah le na khai bang. Ka sung ka sung le doi tung tung pe kah. Kici kei un. Try to rejoice over the success of others. Kumpite sung zong ve, na thil hiam. Saul in a tul a tul in that. David a tul sawm a tul sawm in that. A zakte Saul in David that in sawm in ci. A tua thahte kua hi, ama galte, ama thah sawmte thahsak ahi, a taktak hi lo maw. Ai sung thei ve. Kihasa na chance. Mi mawkmawkte lak ci kei, thu mite lak ci kei, Pasian nasemte lak na nawn a hung hi. Tua tengah pawlpi khat a pastor khat Pasian in zang lo kei hi na. Tua thu hi khat ciang na za nuam pha lo. A lehlam khut na, na za lo peuh na kingei lian mulmul maw. Peuh gen sia ding peuh sawm maw. Ute naute tua maw. Pasian nasepna kidemna om lo hi, competition om lo hi. Aman a ngah man nang ta ding ci om lo hi. Tai kidemna khat in a ngah manin khat in ngah nawn lo thei mah ahi ve. Bawlung suihna khat in a zawh le khat in lel mah ahi ve, a nih a zawh ci bawng thei lo mah ahi ve. Kidem ci bang kidem lo. Ai Pasian nasepna tua bang om lo hi. Pawlpi sung kidemna ding hi zenzen lo. Huan ai a te Pasian thupha pia a hong lawhcin uh leh cin hi, ei kuan sung bang thupha sa lo. I lungdampih ding hi, ei suk nang om zenzen lo pi e. Ei hong sukha zenzen lo pi e. Ei ang kilaksa mau kipia hi lo pi e. Tua i lungdam thei takte nang a ding Pasian pia ding hi lai ve maw. Kidemna om lo hi. Innkuan lungsim nei ngiat ding, khat le khat kikhual ngiat ding. Kilungdampih liailiai ding, kidahpih liailiai ding, kipuakpih liailiai ding. I kalsuan zia tua hi. Thu um mi a masate tua hi. A nei lamte zuak in a, a nei lote hawm in, ne khawm in, dawn khawm in, tua kidong, kikem, kihuai, kikom. Tua a nungta uh hi. Pasian nasepna, Paul in a sih kuan in a, Timote nihna lian 4 neu 7 bang ci hiam cih leh, a tapa upna sungah a tapa hi ci mawte tungah hong pai mengmeng in. Bang hang hiam cih leh kei pen a kisung piakpiakna bangin a pai dingin a kigingsa om ing. Ka hun, ka naite, ka nite cin ding hi ta. A sih ding thei e. A sawt lo a mawng kitan ding si ding. Jesu a zin teci panna tawh sihna thuak ding cih thei e. Mark zong konpih, Demas in nusia. A dangte lah, ua, Galatia khong koi khong pai mun. Luk bek tawh mi. Hong pai mengmeng in, a tapa lunglut ngen uh, a sih mahmah in uh. Tua tengah ka puan tungsilh, Trust puan ka puan tungsilh pi, nusia lung puak in khang tung mi le kua dam lo mah. A dia din ka lai zia teng mangngilh ken. Sa dih a bang ci. Gal hong gal a dang ken. Tai kilemna a mo nong tai ken. Upna pen ci. Ci. Tua lai Lai Siangtho a kitei masa pen pen tu 1611 kum a England gam a kitei a kikhel. King James Version bang ci. I have fought the good fight. I have finished my course. Tai kidem mu ngei di leu ci maw. Olympic khong a tai kidem te bang ci, i diu deuh ai ve. I ut na peuh kipheng tai zenzen lo, kei hi ut zong ci lo zenzen lo. Ei a ding a, a kikit pen tua lam kikal a kitai ai ve. A mong lo a pan wen lo a pan dai kitai ai ve. Paul na gen tua. Kei pen kei a ding a, a kikit a kiciamtehsa hi kei course a zo hi ing ci. Tua ci le bang a cihna hiam? Peter ama tai kul lo ai ve. Jakob zong ama tai kul zenzen lo ai ve. Peter ama tai he, Jakob ama tai he. Stephen ama tai masa pawl ai ve. Sawltak a lian 7, suangta den nungta thuak masa hi maw. Matura a kici, Matura si. Ye ko. Pasian a ding a, Jesu a sih te ci pan na, a nuntak te bai. A Paul tung kei hun hong tung in, kei pen, kei a ding a kiciamteh pen, a mong dong a tung ta hi, kei ta hi ni kei. Piangthak tua mah mah, piangthak pai la, tua pai sung kong ko tung kha tung ki tua khai le, di le, ki ci den den lo hai man. Maw. Paul tung masa lian 15 bang ci, kei pen a hun lo, phan lo, a suak tawh a kibang. Kei tung a tung pai sung kidang hi, Cephas tung lo kizang hi, James tung lo kizang bang hi. Mi 500 sang a tawm zo lo te tung kidang. Kei pen a hun a phat lo a, untimely, a hun a phat lo a suak tawh kibang, piang tawh kibang, kei pa tung zong kidang. Pentecost ni khawng a Peter thu gen, kei zoi hong hi ve, lu ci ci lo hi ve. Hi tu hong piang zuai kei ci tua ni. Jerusalem i za za kei lo hi ve. Ci zen zen lo hi ve. Kei a ding a Pasian sem hi ci ci. Ho, tua ding le lo ve ong te na. Ken kei a ding a, a kigin, a kician, a kician, a kician, a tai. Tai kidem na, a mong dong ka tai ding le na. Sia lian bang ci ta hiam ci tung, kei tung kisai zen zen lo hi. Sawltak a thei thei ding om lo. Amah tua ci nong pi, cihna ding zenzen thu om lo ve. Topa Jesu in a, Peter thum vei ngiat a cia thum vei mah a dong pi, pa ek leu le Topa Jesu. Simon tapa Peter aw, nong it hia? A Jonah tapa Simon aw, nong it hia? Hong it ve. A tute. Thum vei lo, kha sek e. Topa kong it lam na thei lo. Aw, kong it mah. A tute. Nidang in a, nang thu in kithawi cin, kipuah cin, kizui cin a. A ni khat ni tak ciangin a, nang thu a kituak bang a om nawn lo hi, na khut hong kikai ding in a, na khut hong kipai, hong kipaipih ding in, ci a gen pen bangci bang a, sihna tawh si Topa min sak ding hiam ci a genna hi, ci Johan a lian 12 na. Topa Jesu Peter gen khol lai. Peter kihei ve lai le, Topa i pa kici ni ta an nek ciang a, a ang a kingam ngiungeu, Johan hoih manin, Topa amah i bang ci tau, ci ci ni ci. Peter te Johan hoih, mi hi mai ko ci, mi hi mai ko ci. Nang pen tua bang, tua bang, tua ci ni, tua ci si ni. Amah i bang ci tau. Amah zenzen pen kong pai kik nong nungta hen ci. Kei deih lai leh nang tawh bang kisai hiam? A nungta ding ka deih lai leh nang tawh bang kisai hiam? A cihte tua hun lai a thu mite lakah tua pa Simon Topa pai ding ding hi cih thu khat thanghet hat lai hi. Tua a le suak khat ding pen a le suak. Topa mah in mihingte piancil. I have finished my course. Kei lampi ding kei tai tung kei hong tung ing ei. Pasian in pilna hong piak, Pasian hauhna hong piak, huanhuai hong piak, nasep hong piak. Tek tawh kizu lamen hi aw, tuni in ah. Kei tung hong lamet le no tung hong lamet kibang zenzen lo ahi. No tung hong lamet pen a dang khat tung a lamet tung kibang zenzen lo. Pasian hong koihna tek a tua hong koih pen citak tak a thuman tak a a mung hong tung hi lo. Christian nasepna, Pasian nasepna kidetna om zenzen lo. Ei ha, ei ha, lampi Pasian koihna. Tua i tak ciang khat in a ngah pan khat in tan ci zong zenzen. Tua ciang khat Pasian thupha pia le a sa ta ding zong zenzen. Kilungdam pi thei ding sim hi. Amaute i khawm khawm ua, a ne namte zuauna ne khawm lo khawm. I kem lian lian. Bang kikem lian lian lo ni. Kisam tuak tuak hang e, nang lo cing thei thei ngei hi lo. Maw, cing lo. Eite a kisam tuak tuak hi e, nang lo kei cing thei, kei lo nang cing thei thei, bang hang e Jesu pumpi sungah i tette kikhawm ciangin a pumpi khat. I dan kibang lo. Pawlkhat a pau nau mahmah, pawlkhat pen sumang lo, gen khong lo, a vai khong khiat cu. A nih a kisam hi. Maw, i hihna bang bang a kisam, a la sa thei zaw le, a sa thei khong lo. La bang sa ding hi le, a aw khong, a pam deuh khong a pai se khong. Tua pen a nak thupi lua hi. La sa ding a bel thupi lo lo hi. A nya, a thu lam khong, a vai lam khong thupi. Inn lam khawng si thei, ka papi pawlkhat bang. A thu lam te khawng ah, bang pi khawng lo na pen na pawl khawng cia sa ding pawl khawng fa mah mah si. Cia pawl khawng bang e lo pen bang ta khawng. I sual ka king le kha se zo he ti pa khawng. A tua khempeuh kigawm cia pawl pi pi cin si ti. Tua mah ni na pa hi pumpi hi hang. Tua na kidem nam zenzen lo, i tek a pang khawm hi. Bethel Mission khawm hi, i tek a pang khawm hi, i nak tek i zawh le, Pasian minthang hi. Amen. Sia Job Thawng Lo pen thugen siam sa. Thugente, zang lo kei ci kun hi ngam lo hi, no? Khat vei, North Pawlpi kum pawlpi te, tan te ka ri wang sam ni na, ti wang sam kek kek. Ka ma ding sang lo ma te, te ta la ma, te ta la ma, thugen. Khat vei thugen na bang gen lam ci. Mission na sem na, ka sia gen na, i sak ma ma thugen na. Bawlung i sui tak ciangin a, bawlung i sui tak ciangin a, khut zepsa i sui lo hi. Khut zepsa bawlung sui uh nai lo mah hi. I khut pen i pumpi in then ahih ciangin a, i balance ding. I khut pen i theih loh kal a tang hi, bawlung i sui. Ahi hangin a tua, khe a kisui ding i bawl i cih pen, i khaw ten football cih, football bek i bawl zaw sawm. Hai. Lam bek ko. Pen soccer bek a cih sak ko, football i sawm mah. Amah bek hen. Tua, a khut pen a kizep cih lo ciang a, a tat loh phang uh in a. A mi tai ciang. A bawlung i khut sukha maw, ki khut bawlung sukha maw hi leh, handball cin dan kipia lai hi. Sen sen hi, ka tup lopi na sese hi, ci kei hi ci a khut hi. Na sa pek mah hi, ci kong hi. Ka ciang kihawl hawl kipiapia, hong ngai pana pitsa. A lukut tawh maw, a khe tawh pik thei maw, hong kawk teh. Teh a sukha ciang a handball. Cia dan kipia khut na kilo se. Kio nang khe nang khut hi, nang khut hi na. Na khe do se khe cia khe. Nang ma hi. A na dan kipia pen ma, a kimawhsak pen ma, i paktawina ngah i veve. Bang hang kia pumpi ve. Pumpi cih khat hi ve ve la. Bawlung suite hong tua bang hi lai, ei pawlpi, a si pawlpi pumpite. Tunin khat thupha sa pen khat hi ma hong tua ki pawlpi. Tunin khat in a, haksa na bang hang khat in khitui luan kip lo zenzen ding, bang hang ki-it lo kila lo maw. Maw, pawlpi cih pen. A pumpi a hi lo kuang hiam ci pen lo, a khut me a khe me. Hi pen pumpi khol kei cin tem khawng tawh, a cin khawng a tangtang khawng lo. Bang hang hiam pumpi na te. Sik len na pah kei. Bang hang hiam cih pen. I khut a i zen tena ei mah hi mawk, a ei pen a kuan tua ni hi, i khut ei hi kei lo ni a bang. A tua pen khempeuh, u cia pumpi khat a hi a. I kikhua, i kikhua. A tawpna. Topa Jesu thukham khat. Itna lo mah le ka kipasan kei ung ci ko. Pharisee-te thukham siam mahmah khat Topa Jesu a ze-etna in ci mah, Matthai 22 a neu 36 ah Topa Jesu kiang pai in ah, Siapa aw, thukham khempeuh lo bang lian pen a va cin a seisa ding ci. A theihsa pial kha a va thengsa kha lo. Topa Jesu in ah thukham a lian penpen maw, na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh, a tomin le na hihna khempeuh tawh na Topa Pasian na it ding. Tua sawm a lian pen maw, nang pumpi na it bangin ah na lawm na gual, ahih kei leh na veng na pa, Kawlten ကိုယ်နဲ့ သက်ဆိုင်သော ngaihsak peuh. Manglai in ah your neighbor ci, na veng pa na veng. Tua khe, tua pen thukham khempeuh le kamsang khempeuh a kicinna hi ci, la ci, hi a kicinna hi. Mani le itna nei le thukham nawn lo hi. Thukham khempeuh kicinna hi. I ki-it lo mana tualthat kiang a kicinna bang hi ta. It lo mahmah le tualthat hi lo hi. Angkawm kiang a kicinna bang hi ta. Pasian it zawh loh man, i unau it zawh loh man ahi. Tua itna taktak nei le hang tua thukhamte a kizo. Tanglai in ah pawlpi piancil lai in ah pawlpite bawlsiatna nak thuak mahmah. Tua lai in ah bang ci hiam cih, kei thu um mi, nang thu um mi ci a cih na ding ngasa lim tawh kilang ci a. Doctor Billy Graham in Russia pai lai in ah Soviet Union na hi, communist lai. Vanleng kong tuak in mi lo tua tua lak a pa khat lung lam a kong i ci. Kong i ci tua bang hong mai a kut si sai a kong bang. Kong thei Christian mah a ci ci. Kong ci ci a ka thei ci a a sai na le. Tanglai a te pen amau Christian a chinchin na hong gen ngam lo ai. Na kan na sa sa wa kan na. A hing a cin hong kidawk a ai kei leh a vun hong na ai kei leh sabun deih tak a tui lak a dia. Mani tua sung a buang in he ni na ni sa ka hong ki tua in a. Gak lum ci. Tua sung a nak thuak lo. Tua tak ciang a kei thu ni kei ni su nung su in Christian ni. Cia hangsan tak kikul a. Tua ciang mi nih bang a kikuah khop leh, mun khat ah kikhawm, leivui lam ah a sa ding khat khat suak. A huapa pen a um mawk a tuak kei man phiat cia. Tek diau nawn lo. A lawmpa Christian ahi bel a, kei zong hi. A sa ding lam pa. Sa ding lam pa. Jesu nungzui tua hiang hi ci kithei. Ci zen a hi tua. Tu hun ciang le khawng ah, hi khawng ah, mate. Lawm khawng ah, pen khawng hi hi ve. Ke ci pan na khat ci hi a hoi. Ai hang Topa Jesu in tuate ci het lo bang ci lo. Note khat le khat na ki-it lo. Vantung a om ka Pa tate na hi lo. Ka nung hong zui mite na hi lo. Mite hong thei mi ci hi. Hi tawh zong hi lo, ngasa lim tawh zong hi lo, singlam te lim tawh zong hi lo, bang tawh zong hi lo. Lai Siangtho theihna zong, theih lohna zong hi lo. Tawm tawm zong hi lo. Tua thu mite pen a hi. Pasian hi a, thu a ngen khawmte, teci khawm khawmte, tha la khawmte, Lai Siangtho kihilhna a ngai khawm, a mang khawm, a nuntakpih khawm, khat le khat a ki-it, a kikhual, a kidong, a kitom. Kumpi tungnate banga a kilam khawm, itna tawh a nuntak khawm hi. Bethel Mission Pawlpi Pasian kum khat zawh ni kha, tung ni kum tampi sungah a mi mah man khangsak hen la, Jesu Khazih Pasian itna khangsak hen la, mission Pasian bang khangsak hen la, Pasian thupha hong pia hen la, itna khangsak hen la, mite la hite hite cia hong et takteh Jesu nungzuite hi tak thei. Amen.